Jengkha KCS ahin pen MAC Pawan Kumar lapen VDC Chairman Baburam Rong Pharatuma Phanning Kang Samse Kachepaklang. Lason si pinini phai ing koi rapli arni Jengkha KCS Hawar Amai ahin pen. Lakha Troxy along MAC akihai Pawan Kumar lapen VDC Chairman akihai Baburam Rong Pharatuma Phanning Kang Samse Kachepaklang. Rabrepin ason kirap kachekrong. Pipe pin ason pen kepi kachekrong. Lapusom jongsi thangnat kerap pipe pulote. Pupisi kachekrong puta Jengkha KCS akong chun bangsar ikrong parpen archupon. Labang soalam the nili tumaphan lapuson endun long lepin pen. Nang pilo puke chokche puta lam the ningjepon. Nili tum kroi thek puta ningjepon lapen. Labang so atang ka komada phansi kepi malapen. Komat sinang ke endun mala so alam the media thengno along lam boy pivek thapusi lam the paklang pon. Te pinidak nilutum jutang sai hempia long lasmet chengbong lang sigua klam long rangke amai kang ninang kok mate ke phaponang kok alam the ke apre alam the do e lasmet sonia alam the putak sin tum pini bang som rangke amai bang halo lasi ke chengsia bang ke pining la bang so kar jutang song atum pen katalon pon risonim so rong je ke baya indeng pocket sertalian na bang so sengkan karchu ponolong nilitum ladak Jengkha Hawar Amai hin pen kusame nilitum tarik krihni pen krisir cap ani nilitum hadak taralang solong si kacepati pen cenglok jutang apman kacesong long nilitum hadak cerap situ dulu si hal bang so cerap situ long gangdek pen abangke pini nilitum ladak Hawar Amai pen kili dunun kala bang so aja ko mabang penang hamthang asong pen cenglok ladak Hawarang kang ablo jutang ka chenghon ke the giding atum nilitum phan nang cerap situ dun abang putum lo se alang litum phan pini bang so mai pen achuru pa jir kang tung nilitum dolo asi labang so angbong pen ladak ilitum kopli constituency angkang arlo kedo board a chairman ake hai tung Tasmet pet ake hai Thonsing dera sanghu pen chenglok board a chairman ake hai sarthe ramsa sanghu penan parasita me Jengkha municipal board a chairman ake hai sarsing thangchu sanghu alang litum thedung nilitum Hawar Amai phan nang charap chitu dun bangso kedo pot nilitum kan bijitang song pada Jengkha Hawar Amai tumai hin pen alang litum bang thama phan ninga klong pen bangso kur bang thul pen kachu pajirlo la penan parasita me bangso long nang cerap situ dun tu aku hamphang asong utum tulang kesemet kar bila mera mai pen cenglok ladak Khiruni Youth Front penan parastame Film Society atum pen cenglok ladak Farmers Association bangso song tum pustame danil tum Hawar Amai atum phana cerap situ dun do penan parastame nutin bang pu phanin tum amen jong poder ne pustame penang nil tum Hawar Amai atum la bangso ke klem kedam along jutang farman an se pirthe dorbar long klang nang lang pula bangso kamat hapen jakong horang pen cenglok bidi sore la bangso nang cerap situ dun pot alang litu phan doan nang cerap dun tu phan pustame nil tum Hawar Amai tu hin pen bang alang litu doan phan cerap la bangso ke do pot nil tum hin pen ningkang sam akachuro kadam si pi pajir thulo pen la song bong pen puthot inu da bang pu phan nang cerap situ dun ning kang samjin ke do abang pu alang li karbeng long autonomous council long abari maiem lo ke hai bajong tisu pustame tu phan penang hedung sinang ka cerap situ dun tum dolo la salang li phan pustame nil tum hin pen suri suri ning sam kachuro kadam si pajir lo amasi la hamphang asong pen cenglok penang akit he giding tum phan ilitum nang cerap situ dun pen si pini bang so mai tum mesen pen pachulong lo puisi ang thek bang sik lang lo sita bang so kapachun along ninduk meme la pen alam the bangala puson lo ladak ilitum phan la bang so ke klem ke dam along kilum ke kanalong nang cerap situ dun weg nang jihala bang so ke the giding tum ilitum rat pen kapar ja ke the giding tum ke inut bahini abang putum nang cerap dun dia tum dolo sila bang songbong pa nang cerap dun de pinpu keceng si amen kapak lang tu pulutang te labang ke kupli constituency lo IMAC Pawan Kumar bang ke bangso rong aje keceng pen kijul an kapachun long pustame alang lihin pen mangat hang nat kacarap situ tawi pin lo posi dilutum hin pen mangalang duglo lapen
alangli asom thot dak si ako dak BDC chairman akai baburam rong phar kusamel bangso rongaje kapa chunio long bangat hangnat alangli hin ben kacharat itu abe pin lo kusi nil tum klar dak pada bangke ladak hawara arlo ke do arat pen cenglok solang do karbiara tum ana phanta nil tum hin ben pachini lo ate alangli tuma bangke litum karbia jutang phan la bangso kaching thurnai pulong bangke nangamat haduna bangke asap ta abe pin posi kewang jilangari bangke lapuson abang ku ilitum aham pangalong jongsi putot alang litum kiamen pen jongsi karjabji amat haddo pulo tang halo sopor bangil tum rat sing sainang pu kubera bang sing tum hendan mangati pintung lo lapen alang litum la bangso ke klaim kedam along nilitum akeong dung nilitum la teranga me tum do la si teranga me tum pustame along alang litum la bangso ke klaim kedam along mangkala tum ke jutang ka cheng hon abang ku gali ku bangalil tum ke jong dun jia pan mangkan tum hawara mai mangala ke kacisik dolo pusi ini amai pen mga klarak pen kacining tung lo terus puthot pini bangsa mai pen bang karju bang tung alam bang lalo athe mohat nili prang jong ta itum amai pusta mining jelo seta puthot nili menda puthot pini bangsa mai pen karju tung alam the bang ke BDC chairman ake hai baburam rong phar lapen MSC Pawan Kumar bang ke non pining la bangso sertalin asengkan la bangso ke klaim ke da balong bang ke nitum hinten ake ong dung kacarap citu sang han pen cenglo bang ke piri kasih uma blanket ta litum pidun long lo pusi bang lo kacethan tapen hala bang so kacethan teng bana bang si nilitum mantana arjulo dasi bang so mai pen karji bang ke pini baburam rong harpen MSC Pawan Kumar komad ari deng sila bang so hormu bang kapajirma komentuar di si kapajirma hala bang so alam the bang ke through media pen nang litum nang cethakha jong senang tum tilong pulo tang te la penjong sinang le tum nang cethak hai he pulo tang ta nil tupen ba nil tum solang to karbiara tum ta kani kacini ne bang ya bang solam kacobai binong la bang ke khelong kace paroka idun je phansin bang so ake the kace korong idun kace paroka alam kaningje pu bana bang se nil tum he bang klar dak pen jong da bitung lo ote tang karbi film lora than bangsi karbi lingkan kimi lepen jutang kap dong paji diklo litum karbi jutang asong jengkha hawara bai pom chungbang or sango penstame enanglam thepa jir milo asolong kiru iduna son siman po dak ningkarong mi alam the di stame jongdam ba pudam itu lapen ningdu alam tame ning stame paklang itu ningkarong mi alam mage buhulo nilitum sertalin ningkan pokep pipling lo sepate dunia phan dunun deji sitame litum karbing lo mas council ACM sar Liram long hang stami nilitum han thedung akirap nakti din basi nilitum katipate ang dengan longan sitami hangnat ki sun ke boya wepen kedama teng nilitum anam hidumi pen nilitum dak katipate bang ku bang pian sitami mesen pen nilitum hemhum asma jalang nilitum hem cerab long lo jalang liphan dak jutang asong jengkha war pen sitami suri ning sam kacuro kadlam pa jiriglo lapen la solong sitami nilitum karbilutar li asong kami Central Committee pencenglok dak Regional Committee inglong po pencenglok dak asong hampang asong lekip kali bilu cari asong bomlo karang litun sitame nang cerap itu dus pensil itu pacun lo semu hejong alang liki jong mangai ruidun delo sening ke oi mimi alam thebang ke alang lipen ponlo si karbia jutang ili tu pirthea dorbar long ke ponji mate pirthea dorbar long kapali dun undia hot ili tum kaci dang hot bukan alang like jong pon abang puatum ilitum alang litum jong si ba Pawan Kumar jong si MSC kali pulut alang lipan thangna telitum ki ponji alam thea be thangna telitum alang han katudin ponji alam kita be setami normal ke alang libang ke ilitum 7 number public constituency IMC pinak public representative pinak si alang li arpu bang ke khe dhorom ajati alam jipu bepin si alang li abang putin phan asong tin phan ba dhorom pansta alang li kacerap kacitu bang donai nona bang ke ilitum phan ke nangkelang dun rem mata ilitum jutang phan nang pin rem dun bang ilitum jong tu ate alang li anun along katiniye do lasip ilitum alang li pen face to face mede to problem selang pen che than la solam ilitum cipui balam awar sai sam ilitum ri sitame alang li nang se tonga he la pen ilitum apatai sami konteks sitame alang li nang responsible alam thebang la helo je tuningan ingkan sami alang li pen lakho hawaramai pan kipi ke pajir do kusi alang li anun pan alang li kacithan do
KCS Central Committee panda kasi thandu lapen ke thege ding tu panda alang ni kasi thandu nasi komara bang ko ari deng si komentuan ni si hawara mai pan lak kolang ni tipi malabang ke lindum la media bitung long si ninje lo nasi alang ni media long si thak nang ko komari deng si alang lak ko tipi ma lapen komentuan ni si tipi ma hawara mai pan lapen non setamen itu sertalin kat along kasi pati dunia pan ada rehearsal do bom sami sang kuntelisi tipi pon tidun lo mate rap dulu po alang li inu bahini ke theke dengang no alang li ninje last time media bitung long mate pini press meet long alang li pan arjun tuk lapen alang li dang thak ha hede ji pusini li matha sitame jong si alang li pilong pulo te thak ni media long ya komara di deng si alang li sang kuntel si alang kelu dun ma mate komari deng si tipima lamang ke media long si alang li pan arjun lo lamang ke ningduk lo alang li pipip nilitum ke cini an mangke nilitum ta charju lo la hawara mai nong klem rapet dam rapet matela sertalin katalon aswa celebration committee pen samil tum charju lo de MEC sapen itu mana pipaji dulu ma bang kutin kami pulo abi kasi alang li jong sinang rap long li pulute alang li ke thike ding tu bang kasi pami seni pansi alang li la an ka cirap alang li ke jong na mate kan ji pusen itu man kasi pindaki kasi alang li phan la bangin tum kapin rem si kapin rem lo sudah pen pin rem lo la pen alang li la an bang herak nang ye polo ili tum hawara maya long thangnar ka chira be thangnar dikta ka be thangnar dikta nang sia pen alang li sertalin ka talon along mangke BVIP ya thengno matil dum ke theke dinga thengno mangke alang li kar bi pinding ching hang benji alang li aprang sikitu si alang li bangal bang si therak ni jong sia hoppet alang li ninga klong pen alang li ningke hangdu kar bia jutang ta pilthia dorbar long padut paklang dunang Thea pacininan polong yung si alang li hada kasi klang do na teng pen yung si alang li aning intir jir pulote dag nil tum kasi sika jeda mute dag khabar pen kidun alak to along ake sung te boy sami alang li nang betanang si ab ni polo asi alang li phan mangke dilu tum mangke khai ajutang ahutur posi budang itu athela ke nang pin rem dun nakang nei dun choy idun nirat kali hada mangke alang li cepak lang dun alang li apili ke dotal li aprang ceklang dong si alang li ceklang dun wer asi na mangke alang li lepas terap ni, lapen hejong sami seket kita jong pon mo, ilitung arpu abeson ilitung kupe BDC chairman setame baburam romphar alang li jong si BDC chairman kami put alang li pan ilitung thangnat itu pon dia be lapen setame alang li pan ilitung sudin pon pedeji kita alang li arpu ke lahilo ke ente dak jutang asong po lilo kapre galong pustame alang li cerap ceto bang dunang po alang dak tangka mahap bidu ni pola we alang li bitan ke siabu ni samin non thangna tak kecerap kecitu tawe la pen bitan keciap tawe la suposi il tumbangke hawara mai pen stame alang tumhan la bahini pan bangke pinrem ponang ko asi ke bahilangar ni stame alang li tumatha dak longri kre ni sarabe mai sta alang li tumhan na dianang jahang ni media thengno dam la pen ningjelo keng op che thon pen sil tum sarabe mate habe tumlo khorbom kangle dam husrabe alang li tumhan bahini bala ang MEC panalang itu lori komiti pen sudin lo labang kenan li chokchi athin il tum aban ki pinai aman ke thinai habe along mate roma salong nang teng op ti plok pen nang li hormai kang li dam ke hala so bang tu pan nang li kelang rem bate ke pin nang li honman ti pigan tunte ka order kan tunte kolam nang si sudin lo sita bang thangnat ta mathathe la pen dia jang he ason sialang li mathalo la ke lang plot pila la tun nang klem dun po pila nang klem dun thek po langsung bang selang lagi mat haduk sini tu mangai jom tu tapi non sambil tu KCS pen sudah mikan ninggir long sudah mialang lima kata hai ya jangan rapi tu ngabe jatuh nak kasih kerang ni kalang lima tanangi tapi nil tu mereka sisik dulu alang likar biar orang gedam lu pulut ada ke bangke pigi ikse lagi ke gompo langsung asai bang nil tu non lipta ke bang hilang bangke MEC Pawan Kumar yang sidang pulut kar biar orang bangke alang likar dam mai long ke pigi ipat bangke jadi alang litum lan jong si ilitum Hei cing hondu jutaan cing hondu kami tumbangke niltum kan india long bangke kecok ke bang niltum saingon sedang niltum bangke dingit pun dingit siksa bang lah hello niltum hidung jutaan apan alang niltum mate Pawan Kumar nang pinrem dum baburam long parang pinrem dum makin ningdug lo akan sodak pen niltum alang niltum pan KCS jadi hawara mai pen bangke alang pinrem pun